Lungdam lua ing ei, hun pha hong pia Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen aw. Tuni Topa Jesu gualzo ah lut ni in ah, na nuntakna, ka nuntakna sungah nam khat teitei na ngaihsun inla, guallel na kisakna limlim pen tuni na gualzawhna tawh kilaih nading hi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Neu lai-a i pate i nute nong vaikhak pen guai, na phawk lo diam ah, i ha hong botsak in, i ha tok vengvong pen bot in, tua leh, koi lai pai ding ka hia pa ci leng, ya, inn tungah lawn to inla, than kikawn nang a pha le kei ha sia kikhek ni ei ci o, ci in ah. Than kikawn nang a pha le kei ha sia kikhek ni ei ci, inn tungah lawn to in. Tua pen i lungkim mahmah a ngeungeu sam hi tua pen maw. Tunin Jesu gualzawhna, ei gualzawhna hi mawk. Ei sep hi khin, ei sep hi leh i gualzawh loh ding tam lua. Hong sepsak pa hangin a gualzo den hi mawk hi hang. Hi nakpi tak lungdam hangin tuni-in ah Sangpute innkuan zong kum 10, nupa in ah kiten zawh kum 10 hong hi to mah in ah, Topa'n thupha pia in ah lungdamna ankuang lui ding cih Lai Siangtho sung en leng zong maw, Jacob in ah, Topa, ka ci nong damsak a, ka dau nong paisak a, ka paina munah thupha nong piak a, ka pa inn ah lungnuam taka nong ciahsak leh, a cih venven teh Pasian a gamtang hi zen vaw guai. I nuntakna khawngah lametna bei ngeungau laitakin ah, Topa nong tua cihsak leh, ci-a i ciam ngam ek ciang Pasian in zong a tang hi mawk ahih manin ah, tuni-a lungdam kohna i cih khawng pen a mawk pian hi dek lo. Khitui tampi a luan khit ciangah Topa tungah kamciam pia veuveu a, a piang thu ahih man thupha lian hi. Nakpi tak lungdam hangin ah, Pasian thupha hong pia in, sawt loin Sangpu i a nuno, a min bang hi mahmah le? Cinglam Nuam, Nuam no maw? Nuam Nuam. Mah zong mah April kha ni 10 ni i kiang tung ding ahih manin ah, nakpi tak lungdam hangin, pilna, Kawlgam pana pilna kong honna tawh hong kuan ding hi ta hi maw? Hampha hang, lungdam mahmah hang, hih lai-ah nuamtakin na sang kah theih nading thungetna phawk ni cih tua hi sak ni. Upa Khai Tawng ten zong a ni a kha bel gen lian nai ken, zani in ah, khatvei ni a inn vuah thungetna ah, ko zong Topa tungah lungdam kohna khat, ankuang luina khat pawlpi bup tungah May kha bei, June kha kuam lamah lem khat a nei nung cih gen uh te mate. Kun ngeungeu bek ei, gen mah kisai na. Kun ngeungeu bek ei. In, dam vua le May kha sungah nau nei dingin tua nau khawng hong dam pian te cih tawh khawng tawh a, ma ngaihsutna zong hi ding maw. Tua hi in cin. Pasian thupha a simsim ding Topa in hong koih ngiat ei guai. Halleluiah. I sim ding thupha hong pia Topa hi a, a sim ding ei hi hang ei. Halleluiah, halleluiah. Topa thupha pen maw, simsim le hang maw, i sim khak loh khawng hong phulto lai ding hi. Topa in i simsim ding hong koih ding ahih manin ah, Jesu sepsa tungah lungdam a ko khate mi hampha hi hang ei. Halleluiah. Ahih leh Topa kammal simkhawm ni in ah, tuni pen Topa in hong zang nuam cih kammal ding a, Marku Lai Siangtho a lian 11 a neu 1 pan 10na i vekin ah kimu lel maw? Simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Amaute Jerusalem khuapi tawh kinai Olive mual a om Bethphage khua le Bethany khua hong tun uh ciangin, Jesu in a nungzuite nih sawl a, note mai-a om khua-ah va pai un. Khuasung na lut phetun kuama tuan nai lohna lano khat khau a kikhih a om na mu ding uh hi. A khau sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in zang nuam hi ci lel lecin, amah in hong phal pah ding hi, a ci hi. Amaute pai uh a, kongzing ah innpua lam kongkhak gei a kikhih lano mu-in a sut uh hi. Tua lai-a a ding mi pawlkhat in, bang hangin tua lano sut na hi uh hiam, a ci uh hi. Simsuak lai ni. Amaute in Jesu thupiakna bangin a gen uh ciangin tua mite in a paisak uh hi. Tua ciangin amaute in tua lano Jesu kiangah hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mi tampite in lampi ah a puante uh phah uh a, a dangte in nisuh hiangte khiakin a phah uh hi. Ama mai a paite le a nunga a zui mite kiko-in a genin ah, Hosanna, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa minin a hong tung ding i pa David kumpi gam in thupha ngah ta hen. A sangbel munah Hosanna a ci uh hi. Topa in a kammal thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah a maban ah na la maw, hehpihna tawh a nuai-a pen na hong laksuk vo maw he. Lai Siangtho lungdamna gospel bu te in ah Jesu pen amau i ahihna tak khat a gen theih nadingun ah muhna view namtuam tek tawh Jesu thupitna na gen uh a, Matthai in ah Jesu pen Judahte kumpi pa in mu in humpi bangin ah na na gen a, Matthai tua hangin Jesu i tangthu pen na lecin Jesu i khanggui pen Matthai le Luka in sut in ah Marku le Johan sung peuhmah Jesu khanggui malkhat zong kiciamteh lo. Jesu pen kumpi pa hi. Tua hangin cin humpi bangin ah Matthai in Jesu pen limgen hi. Marku Lai Siangtho in Jesu pen a khanggui lam sut nawn lo in ah leitung a nasepna sungah, Galilee kuamah a nasepna sungah a nasepna limgen ahih manin ah bawngtal bang hi ci-in ah nasempa, mite ading nasempa ahihna Marku in limgen in ah hih Lai Siangtho sungah tuni-a Jesu gualzo ah lutna zong Matthai, Marku, Luka ten zong limtakin na gen uh a, Luka Lai Siangtho sungah Jesu pen mihing sung pana hong piang mihing ta hi, mihing bang hi cih Luka Lai Siangtho in limgen ahih manin ah Luka Lai Siangtho buppi na sim le uh cin Jesu pen a tangthu mi bangah a pianna bekbek na genin, guai ngaihsun lehang Pasian in eiteng hong it dan pen a tapa Jesu pen mi banga hong piangsakin heh thei, khasia thei, gilkial thei, dangtak thei, nuam thei, lungkham thei a koih nginge in, tua khit takteh tua teng khempeuh Calvary ah zosakin, tuateh thosak kikin, tuateh vangliatna tawh kidimsak mawk hi. Tua ahih man tuni-in ah Luka Lai Siangtho in Jesu pen mi bangin ah gensia hi. Johan in ah Jesu pen Pasian kiang pan hong paipa ahihna limgen ahih manin ah muvanlai ci-in ah Johan Lai Siangtho bu in Jesu pen muvanlai banga vantung pan hong pai ahihna na uang genin na limgen hi. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah piangthak tung khat in bang Lai Siangtho bu sim masa pen le hoih ding hiam ci a gen uh takteh Johan Lai Siangtho bu sim masa pen dingin tua pana Jesu i hihna 100% ah a san khit teh Lai Siangtho bu dang a sim pan le a kha nuntakna uh kip deuh hi ci hi. Piangthak tungtung khawnga piancil pan a pan Topate pen a thukham teng sim to in tua a lungdamna Jesu itna vantung pan hong pai ahihna a muh toh mah a lungsim buai ahih manin ah a kha nuntakna kip zo lo hi ci. Pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a biakinn tung semsem uh hi. Pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a Pasian min phat semsem uh hi. Pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a Pasian adingin piakhia nuam semsem uh hi. Pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a lungdamna ko semsem uh hi. Pawlkhatte Lai Siangtho simsim uh a thu ngen semsem uh hi. Pawlkhatte Lai Siangtho simsim uh a Jesu it semsem in, pahtawi semsem in, sanglap semsem in, pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a Jesu a it mite tawh nuamsa semsem, kipawlkhawm semsem, mainawt khawm semsem nuam uh a, tuate pen Pasian lungtang a tuak a piangthak taktakte i dinmun ahi hi. A hiang pawlkhatte Lai Siangtho bu simsim uh a biakinn tung lo semsem, Lai Siangtho bu simsim uh a thu ngen lo semsem, Lai Siangtho bu simsim uh a piakhia nuam lo semsem, Lai Siangtho bu simsim uh a mite lakah ut lo semsem ahi in tuate pen Pasian itna laigil taktak a sungah a om vet lote hi cin kiciamteh hi. Pasian kammal Lai Siangtho bu na simsim leh tua in Pasian mite tawh lungdam khawm semsem ding koih ding. Tua in thu a ngensak semsem ding. Tua in Topa min hong phatsak semsem ding. Tua in hong kiphalsak semsem ding. Hong piasak nuam semsem ding. Lungdam hong kosak nuam semsem ding. Hong thuakzosak semsem ding. Hong hangsangsak semsem dingin, hong lungkimsak semsem ding. Tua banga a gah na om leh na Pasian kammal sim ma-in na lungtang sungah Jesu itna om khin cih kician hi pah hi. Lai Siangtho bu sim a, lungkhamna na hauh a, patauh na hauh a, ahih kei leh khuaisen khawng na hauh a, ahih kei leh na tha hong dah a, na piakkhiat nop kei a, biakinn na tun nop kei a, lungdam koh ding khawng na ut kei a, mite lakah na ut kei leh, Lai Siangtho na sim ma-in na sungah bangmah a om vet lo, a hawmpi a Jesu a om vet lo, 100% a kician hi mawk hi. Piancil pan a Mangmuhna dong Lai Siangtho khempeuh in a vekin a tawm a tam hi loin a veka a gen nop uh Jesu hi mawk hi. Pasian kammal simsim in a Pasian itna sungah zung kha semsem ding, gah pha semsem ding hi mawk. Pasian kammal simsim in a Jesu itna sungah nuamsa semsem ding, angtang semsem ding, nosuak semsem ding, khang semsem ding, lungdam semsem ding, gualzo semsem ding hi mawk hi. Khut beng i dawng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin na Pasian kammal simna pen na thadah nading, Pasian thu sung khawngah na thuk lut loh nading, na piakkhiat nop loh nading, na phun nading, na ciak nading, na heh nading, na khasiat nading ahih leh na Lai Siangtho sim pen a khiatna om vet lo hi zen ahi ve. A khasiat huai lua hi zen ahi ve. Tua hanga leitungah Pasian mizatten bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho bu le Lai Siangtho bu lo a kilamdanna. Koi maw, lai dang khat hong pia sin tua, laibu dang khat. A sah penpen pia. Gentehna in tun. Tua hanga Lai Siangtho Pasian thu umten bang gen cih leh, hih lai Lai Siangtho om. Hih lai-ah leitung lai om ci ni. Lai Siangtho bu pen Jesu itna 100% in um lopi-in na sim leh tel thei vet lo ding. Lai Siangtho sim, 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 sim a, a tel thei lo i cihte pen a Jesu itna a sungah na om masa lo ahih cianga bang tawh kibang hiam cih leh, gilkial cih taka gilkial laitakin zatang khauh nek tawh kibang in ah, na gil a kial mahmah, phu khawng na vei dikdik laitaka zatang khauh ne lecin zato nawh taka kitung thei ahi ve. Bang hang? A zatang khauhna pen a sungah a nang zo ding om lo. Tua hanga siavuanten zatang khauh i nek dingte after meal a cihte, an nek khit ciang na ne un cih a pen a sungah tua zatang khauh tha a nang zo ding an om phot hen cihna hi. Pasian kammal vanglian lua mahmah ahih manin ah hih kammal a tuktukna a kilamdan ahih manin ah Jesu itna na om phitphet phot leh a tu suksuk pen tua in lungdamna tawh kigawm cihna hi ve. Na sungah Jesu itna om kilkel lo sa, hih kammal vanglian na simsuk cianga tua in na nuntakna hong zawmsak in. Tua pen bang, na sungah Jesu itna om lopi-a hih kammal vanglian tusuk ahih cianga nang hong susia tawh kibang. Bang hang? Jesu itna om masa lo ahih manin. Tua hanga Lai Siangtho pen um masa loin sim kei in, na nuntakna hong lauhuai ding hi. Hih pen um masa lo a na sim ngeingei leh na nuntakna kisongsaw lawi ding. Ahi hang hih laibu dang tuamtuamte pen maw, thei masa, upna na up leh na sinte thei ding hi lo. Hih pen bel up kul lo. Ahi hang Pasian kammal pen um phot dingin tuate sim lecin na sim bangbang na ngah dinga la ngiat ding. Ahi hang a um masa loten a sim takte a sim bangbang mia dinga la ahih manin ama ngah ding a hawm hi mawk hi. America te i tu laitakin i logopi pen, USA te pen muvanlai hi. Muvanlai pen amau a symbol pi a nei in ah, bang hang cih leh USA gambuppi pen Topa kiang pana hong pai thupha hi cih a lahna na hi mawk hi. Muvanlai. Johan in ah Jesu pen muvanlai ci-in ah na na ciamteh in ah vantung pana hong paipa ci. Luka in ah Jesu pen mihing pana piangpa hi ci-in gen a, tuate gel A tel lote in a contradict, a kitelkhial in ngaihsun a, a Luka in Jesu pen mi ahihna limgen in, John in Jesu pen Pasian tapa ahihna limgen hi in ah, a focus a tuam hi in ah, a gen uh peuh kibang hi. Mi khat hi. Ute naute, Jerusalem ah gualzo a lutna pen Mate lian 21 ah kigelh in, Marku lian 11 ah kigelh in, Luka lian 19 ah kigelh in, John lian 12 ah kigelh a, Lai Siangtho buppi ah gospel khempeuh a gelh kha lo om lo hi. Lano, a nuai a limte, dena a nuai a limte khah le, a nuai a lim. He. Hih takah limte gel en nih ni na. Hih takah a lano. Lam a la. Ei teng laka la mu ngei teng khut lam cin ni, la mu ngei teng. La a mu ngei. Khangnote mu ngei lo maw? Mu ngei lo. Hiau maw. Zalam ciangin ah i biakinn huang khat khih leng ai ve. Mu ngei lo liang nei vua leh. Nisuh. Nisuh a nuai a nisuh. Nisuh kung mu ngei lo teng khut lam. Om sam kente nisuh bel mu buang ni maw, mu buang sam ni. Nisuh. Tun a nuai a kha thusim a cih hong lak vo hehpihna tawh. Tua teng tuni in ah Topa min tawh i gen nop hi in ci. Hih tuni a Jesu gualzawhna tungah kha thusim hih teng a mal a mal in a tomin a gen nuam ing. Khatna ah Jesu in a nungzuite khat sawl loin nih sawl hi. Jesu in a nungzuite a lungdamna thu tangko dingin a sawl ciang zong nih ta, nih ta. Jesu in cikmah tan mi pen single in makaih ngei lo hi. Jesu in a deih limlim pen note khat thu na nget uh leh ci lo hi. Note khat om in thu na nget uh leh ci lo. Nih le thum om khawm in thu na nget uh leh ci manin ah Jesu hong deih limlim pen ama tate pen itna sungah nih le thum in Topa maipha zon khop pen Topa deih hi ngiat se. Note mi nih sawl ahih manin tua a deihna in itna sungah kipawlkhopna cihna hi. Guai, lasiam khawng a wunna ngah ding i cih khawng zong mawk ngah peuhmah lo. Tu nung kum lama Esther Dawt, Dawt Cin Sung. Esther Dawt Cin Sung hi mai. Esther Dawt Cin Sung. Tua nu i wunna ngah dingah a mipihte i America le gam tuamtuam pana a huh a tam a tam. Bang hang a voting a tam leh a tua tua mah ta kipia thung ahih cianga kuama panpih loh a wunna ngah cih khawng a om thei vet ding hi lo. Lucky dipna khawng zong siam bek hi nawn lo. Tu tunga nu zong, ei a nu lelen zong, a mi bang ei bang a thei ngei zong hi lo. A kuate zong thei lo, a pa le thei, a bang thei lo. A yang theih le panpih a kithuai ta. A mat kipiak cianga mi bangzah in en, tua mi bangzah in bangzah vote pia cihte nangawn a siamna banah a leitung bup pana mi thapiakna nangawn a kisam nei maw? Khat bek khawng kimawk pil thei lo, khat bek khawng kimawk khauh thei lo, khat bek khawng kimawk thupi thei dek loin a tam thei thei i kipumkhatte gualzawhna a lian nai bek mawk. Tua pen Jesu lungtang nei mawk in a, tutung lelen a zong nasia taka i mipihte in panpih ziahziah. Tua hanga guai nak pan ngel hi tek ni in a, a gen uh takteh mundang pana mite panpihna vote pen tam mahmah zong ngah veve ci mawk ahi ve. Kei bang zong khaici a tuh lian kai ve tua lai-ah. Lasiamna khaici, Kawlgam buppi ah hi a i mi om cih pen nasia taka khaici a tuh kai ve. Ei teng laka khaici tuh teng khut lam. A tuh kha maw, thupi ei tua. Kei a tuh taktak hi ngei. Sangpute in kon bang limtuh lua kisa tuni-a ankuang lui-a lungdam kohsak. En khong ciang Sanlunte khong a international level a vak to di mawk. A vak to di. Guai. Pasian in ama mite pen kipumkhat dingin, no, mai-a om khua va pan cin mi khat bek sawl leh hi thei hi. Jesu in nih sawl hi. Mi khat amah bek om in nupa cih bang thei lo hi. Ka laisai tua pate nupa cih bang thei lo. Nih om ciangah nupa hi. Tua ahih man Jesu in a nungzuite nih sawl ahih manin, Jesu in mi nih a sawlna pen kipumkhatna, Topa dingin manawt khopna cih khatna a deihna hi. A nihna, mai-a om khua va pai un cihna, a nunga khua ci lo hi. Paam zong ci lo hi. Mai ci ahih manin Jesu lungtang sungah mainawtna lungtang pen a deih Jesu hi. Mainawtna lungtang. Mai-a om khua va pai un ci ahih man mainawt ding a deih Jesu hi a. A eng mainawtna sungah haksa veve thamtham hi. Lamphei a mainawt haksa in, lamto khawng a mainawt haksa ahih manin ah, a eng mainawt un cih pen Jesu kammal hi. Mainawt ding. Haksat hun zong om tham ding. Zani in ah, tuni in ah Tuimang khua Christian Centenary Jubilee kibawl in ah, kei zani tak hunpi zang hing hi lai panin ah. Tuimang khua zong inn 300 dektak pha ahih man amau zong mi tam, zin zong tam ahih man mi 2000 kim a kikhawm mi mi ahi in. Zani Sani ni in ah nasia takin lai pan hunpi na zang hi. Tuimang khuate 1896 kumin Tuimang khua khua kisat in ah, tua panin hong pai toto in, tu laitaka a biakinnpi uh a kilamna innphualpi pen 1924 kuma Khuptopa thu um innkuan khat lian om in ah, tua in ah Khuptopa Tuimang pai in ah, tua Khuptopa pen a an nekna, a giahna, Topa min tawh a kidawnna mun tektek ah tun Pasian biakinnpi kilam hi cin teci pang uh hi. Hih lai Sia Ging bang om zen aite a man zong Tuimang khua i sang thei zaw lai ding. Teci a pan uh Tuimang khuazang buppi kipawlkhawm in Christian Centenary Jubilee pawipi kham uh a, la la tam ei, lam la tam ei. Tuimui khangnote bang a tua za Christian nasepna ka muh ngei lo pen, Tuimui pana Sangmangte i tungtawn zomah, Tuimui pana sangsia khat va pai in ah, tua pa in thu genpihpih, Jesu itna genpihpih ahih manin ah, tua sangsiapa tungtawna Tuimang a tapidaw kipan hi ci ahih manin ah, tutung pen Tuimuite pen a kawpa thua action pia hi den nisimin. Sangsia sem kawma guai missionary sem hi zen tua te pawl. Nak thupit dan. A sangsia ci teng pen a khuamu teng hi pian zel mawk ahih cianga, nidanga Tuimang khua i lutte khuanawl lut phei lehang, khuang le zam a kitum ngeungeu, a kitum ngeungeu pen tun Pasian hih Tuimang pen lamdang ka sak. 100% zong ci ngam keng. A eng kei kithuahpih khempeuh kei kimuh, kei theihna ciang le ah, Tuimang khua Zogama lawki tangthu ah lawki omna tapidaw suak siang nunung penpen Tuimang le Vangteh le Pakzang hi in a Zogam bup ah. Tua lakah khuang tawh zam tawh a kitum nunung penpen khua thum lakah Tuimang zong a pa hi. Lamdang mahmah khat om in, Tuimang a khuamite pen tu laitakin leitung bup a thawn vengvengin Pasian in amaute tampi tak koih mawk hi. A khuazang un a tapidaw hi-in, Tuimang khua sungah tu laitak ta inn 40 val om ci zen ahi ve, tu laitakin. Ta inn nei 40 val om khuata khatah. Biakinn khempeuh hoih citaka hoih. A hang kei muhna ah Tuimang mite pen Pasian a it ma vua, amau le amau zong dawi le kau thu sungah citakin hanciamin, Pasian thu sungah hong khel vanglak ciang a kawi a thep peuhmah omsak nawn loin, kineihkhemna khawng tawh tui om kilkel loin, 100% Pasian a nungta Jesu sang pah ahih manin ah, tuimangte nen leu cin a om omna uh ah midong tang lawmlawm le lungsim thep a mi tawh kipawl thei lo tuimangte a omna khempeuh ah khat zong mu lo hi. A om omna mun uh ah mi zat theih, mite makai, mi tawh kipawl thei, mi tawh kilem thei, mi tawh nasem khawm thei lo mu a, a om omna mun uh ah mi nawngkai nam peuhmah tuimangte a pa lam ka zinna mun khat zong mu lo hi. Bang hang hiam cih leh, lawki a suah lai un a dinmun uh theih manin ah, Pasian thu uh tak ciangin kikhelna nam bup in kikhel vilvel ahih manin ah, a nuntakna uh a lui khempeuh nusia lian uh ahih manin ah Topan lamto hi. Tua pen ka etet, ka etet teh tua in mawmawk hi. Mi nawngkai nam tuimangte a om omna nawngkai kei, tangtat kei, a om omna uh ah mi tawh kilem thei lo, ahih kei leh mi a khel muh, ahih kei leh lungsim sia nei a, mi nawngkai nam peuhmah a om loin mi makai vive in om mawk uh hi. A lawki suah lai un zong citak uh a, hanciam uh a, Zogam ah lawki khuang le zam kitum nunung penpenna khua Tonzang mi uh nia hi kha hi. Ai a, a vekun Pasian thu vang lo taktak teh, lungsim siangtho takin 100% a thep a kawi om loin Pasian maipha zong pah uh ahih manin Topan lappi lamto pah mawk hi. Pawlkhatte a khua, a khuazang uh tapidaw bang suak baih zawzen uh a hiang, a kawi a thep tam lua ahih manin Topan zang thei loin tapidaw a suah hang a lap a kilamsang thei vet lo khua tam lua hi. Tapidaw suak masa mah, innkuan khawng in zong Pasian thu um masa mah, a updan uh laklawh gawp, kihel zau mang, tui le datsi kihel dan in ah a kuang thei mel lo, a kizang thei mel lo a, a kihel zau khua tam ahih manin ah a siang vilvel a kikhelte kipha nawn lo zaw hi. Guai, tuni in a pawlpi mite kei kipan tuimang kum 100 Jubilee a tua thu ka lungsim ah hong suak lua hi. Aw, a om omna uh ah kithuahpih khempeuh, ka kithuahpih khempeuh, mi tawh kithuah thei uh, mi tawh kipawl thei uh, Topa it ngiat uh. Meeting tunna khawng ah zong a thukhel nono, a nawngkai namte zong pa ngei lo amaute. Tua hang a min zong makai a muang uh zong koih uh. Hih pen Jesu i muh vanglak le mu taktak in ah, i nuntakna khempeuh zong, i leitung lungsim zong a khel siang zo ding man Jesu pom pah tinten mawk lehang hong lamto ding mah mawk lo hiam ka ci hi. Tua ahih manin tuni in ah ka khuapihte kiangah Tauleng khuazang bup ah tunung mah man hulai, hulai pan zong hun ka zang a, Tauleng pen 1940 kumin tapidaw na suakin, tapidaw suak masate lakah ka pa khatna hi. Khat, nih, thum, li, nga, tapidaw suak masa nga na pha uh hi. Khat pa pen tapidaw na suakin kum khat khit takteh zu ne kikin tolh kik ahih manin, tua pa i khanggui khempeuh pen tun tua banga lawhtak ding mi a na om lo hi pah mawk hi. Tolh hi mawk hi. Nungkik hi mawk hi. Thada kik hi mawk hi. Singno hoih mahmah dawng ngikngek i suan hangin tui kipia kei leh a si hi lel. I kha nuntakna pen a no suak tawntung ding, a limci ding, a khang ding, a dawng ding, a mam ding, a gahpha ding Topan hong deih manin ah i nuntakna pen a mainawt ngiat dingin Topan deih mawk hi guai. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Mainawt. Ka pianthak lai cih khawng, teci pang cih khawng pen leitung a kamsiat huai lak a lian pen hi mawk hi. Pianthak lai cih bang om lo hi. Piangthak in a mainawt ding hi mawk hi hang. Ka ta inn nei lai, ka hauh lai cih khawng teci pan kul lo, a hau tawntung ni Topan koih hi. Ka cih theih lai cih khawng teci pangte pen a khasiat huai hi. Topan a ci thei tawntung ding koih hi. Ka nupa khawng in ka kilem lai uh cih bang kul lo, i sih dong kilem ding Topan koih hi. Mainawt hi mawk hi, halleluiah. Mainawt. Na hat hethat zawh kei le zong kik lo himhim ding. Tolh lo himhim ding. Nungkik himhim lo ding. Lampam khawngah tai lo himhim ding. Paito ngiamngiam dingin na hat zawh le hat, na hat zawh kei le zong khawl, kik lo, pai. Lailo khuanawl a khuakhungah mawtaw ka kibut lai unah mawtaw pen a paito zeuzeu kim lai. A pamah lampamah ke nang paipih mawkte mawtaw kibung hi lian hi. Mawtaw kibut ngetngut khawng i haksat dan bel. Siang ei ci kiawng zeizai. Tua val i hi thiam nawn lo. A hiang le ciam lo a man hi ta. Pudung sa ke na mawtaw hong kikhup, hong kibuk. Lamdang ka sak, khatvei a kikhuk hin, hei cia a kibung hin. Khatvei kibung kik lai le tua a kibut masak a kena a lotkhiat teng pen a nih veina in a gawi lum mang khin ding hi in. Aia ken laizang mawtaw nih veina kikhuk nawn lo a, ken laizang hi ciom khiukheu. Mawtaw neipa zi ciang a den deuh ciang pai. Hih mawtaw pen a len khat om le kilawm sesia hong pai di ve ci hong etpih. Ken laizang mawtaw khatvei kibung a sunga teng khempeuh semkhia mang, a khangah kiphah zihziah. Khatvei kikhuk lai leh tua teng pen pialpi den bangah a zan lian ding ahi ve. Ahi hang tua Topan muai ciangah a kibut khuan hong pia in, si khuan hong pia lo ciangah khatvei kikhuk kik nawn lo, ken laizang mawtaw om khiukheu. A mi teng khempeuh taikhia zengzeng. Hih mawtaw a len khat om le kilawm sam hi ci. Mawtaw neipan hong gente, ken zong ngaihsun kha khol lo in ken leh. Hih a len om lo a bang ci kikhuk suak lo ma lamdang sia ci cin en phapha mah kai. Bang hang? Topan a vantung mite lensak cih pen ticia mahmah mawk hi. Guai, na mainawt laitakin maw, lamto zong om ding, lamsia zong om ding. Bethphage pana Jerusalem kikal pen lamsuk zong om ei, lamphei zong om ei, lamto zong om ei. Tu mahmah in zong va pai leng, Jesu hun lai-in bel lam na sia khol kenteh, tu mahmah in zong ka et takteh Bethphage pan Jerusalem kikalah lam tu mahmah in zong tu zahpi nuamsa khol keng. Olive mual pana Gethsemane huana ka paisuk lai unah tawnsuk hethet in a pai in lawmten, ei hi taka ka tia tungah i pai hialhial hanginah Jesu in hih munah lungkham ngeungau a totna mun hi ei cinah ka makai pan hong gen a, Jesu in a lungkham penpen a lam paina Olive mual pan Gethsemane huan hi cinah tua tek ko nui helhel sa in ka pai uh a, tua le ka ngaihsutna hong kilawng le khat pen, aw Topa, kei nui helhel sa a hih lai mun ka paina munah nang lungkham ngeungau a na pai hi zen a mate cinah ka lungsimah lawnna lianpi khat hong tung hi. Jesu mai-ah om khua-ah mainawt. BZCC pawlpite 2014 a Topan Jesu in ah a pawlpi lamto in eite pawlkhat hong zang masa in, tuate ei teng khempeuh a ban a ban in a masa nunung hong zang toto, hong zang toto in tun Topa min tawh i mainawt manah tun Teen Jubilee dak ging dekdek nipi kal li bekin sam ta hi. Lungdamna dak ging ding hi ta hi. Gualzawhna dak ging ding hi ta hi. Halleluiah, khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian in a kipata om pawlkhat hong omsakin, a zingciang om pawlkhat, a maikal pawlkhat omsakin, Topan hong koih hun hun a mainawt tengteng i hih manin ah gualzawhna dak gin takte i vekin tua thupha a sangkhawm ding hi ta hi. Lai Siangtho sungah Korin masa lian 3-na sungah bang ci hiam cih leh, khaici tuh om a, tuibuak om a, a khangsak pen Pasian ahi hi. Khaici tuh a hong koihte i om leh lungdam, a tuibuak a hong koihte i om leh lungdam, ahi hang Pasian pawlpi a khangsak pen Pasian hi mawk hi. Topa aw, ka lungdam sam ei. Kei nong zatkhak cih dinga lungdam i koh ding na hi den kei mawk hi. Mainawt, mai-a om khua va pai un ci. Nambat thumna bang ci ta? Kuama tuan ngei nai loh na lano ci mawk ahih teh, Jesu pen a masa a deih Jesu, a thak a deih Jesu, a limci pen a deih Jesu, a thupi pen a deih Jesu, a lete a zualsak nuam Jesu. Zanglo kaiten lawi a zat dih uh takteh a nak pheh vut masa uh a, tua pen a tom gen leng a zual nading hi gige ahi ve. A simmawh man a nak vut cih bang hi lo. A mudah sat man a nak vut phei cih bang hi lo. Nak vut lo sa in a ki bek a khau kikih mawk leh tua zang lo nasem ding pen taimang leh papi sawm in zong len zo lo ding ahih cianga a nak a kivu takteh khau zang neu khat kikhum phei in naupang no khat in len leh zong tua a lawi in zui zo mahmah lel mawk a zual nading le uk theih nadinga kivut hi zen ahi ve. Khat veivei maw i nuntakna khawngah i let pian valval a, Topa ding khawngah i let pian valval te Topa in hong zualsak nading vaihawmhawm in maw. Nu aw, ko innkuan mahmah Topa hong kepna thupi luai cih ngaungau te a zual luai ta. Lungkham lua khitui bang tak keuhkeuh a. Ka lai. Kei bang Pasian a dingah ka zual petmahna khat hong gen leng. Vial tampi hong gen khin ing. Zangkong khawngah visa siau a kilamen lua kisa ahi zong lah. A Mangpau khawng zong pau thei sam ih ciangah dawng gemgem. Ngah lo dingah kilamen thum vei bang visa lut ei ngah lo takte bel. A tuan a khat veina khawngah thunget ding zong awlmawh man khol kei veng aw. Ngah lel din ci bang khat a hih pheupheu pian. A nih veina takte thu i nget loin inn lam mate hopih sianu kiangah Kamel khawng na pai na hi kei le zia thungetna buk ah na pai to vin a thu na ngen dih ve ci kisawl hi ta nih veina. A thum veina amah sawl nawn lo en zong i nget loin hi ta. A dawl a dawl a hong kah to vai ciangah Zangkong ah ka sanggampa ka upau hi lai ei kiangah zong pai ka upau tu nong nusia khin ta in. Ka u kiangah u aw biakinn a giak ning thu ngetpih in hi ta. Aman zong biakinn hong giahpih thu nget khawm tengteng bang kizual to hathat pian. A tungteng bel le pian hi sausau. Bangci i vana khawngah lawmte mang dong leh bang bang pai na ia sia cin. USA visa lut ding pai hi veng aw ci pheupheu in amah a visa pen i pa dan a la pah ding kigen pian hi. Khat vei lut ngah lo a nih veina takte bel lawmten bang bang pai na hia cin. Thei lo vai thupi kan nei ve aw hi ta. Ai, a thu nawn lo kigen siang ngam nawn lo. Thum vei visa lut i ngah lo takte lawmten bang bang pai na hia cin vai om kei hi ta. I thu i lam ah kigen ngam nawn lo. Bang hang kizual kei hi ta. Kizual kei. I pai masakna khawngah pen biakinn khawng kilak ngam pha loin bang hang hiam cih leh mi nong thei dah lel hoih dite cih lel biakinn khawng kilak ngam lo. A thum vei bang i ngah lote bel biakinn khawng pai masa kei. Ka lai i vai om ta leh nusia antan thungetna khawng bangah a kihel ngei lo Zangkong khawngah va kihel. Kizual kei hi ta. Topa in tua khawngte hong en sukin ka ngaihsut teh. Ka tapa Pau Khan Khai tun zual mahmah nget ngu taih teh a visa vaihawmsak ta ni ei cia Topa in a na ngaihsun na hi pan hiathiat mawk. I zual himhiam a. Topa nang loin cih khawng. Topa aw ka lung uh dam si e maw. Cia Topa biakinn khawng i tun ngutngut teh. Topa in aw zual ta ci ei. Khauzang lianpi tawh khih kul nawn lo a, lawi nak pheh khih banga, khau neu khat tawh naupang khatin a nak pheh khau lehna a kaih leklek teh lawital khat a ki-in khih lecin 20 khawngin i let zong a let thak lai hi mawkin a nak pheh khau pen naupang khatin hi cih leh a zui leklek a cianga tuate zang lo kikaisak pan ahi ve. Topan na lian taktak sem dingin mi a zat dingte maw, a zual hilhialte zang hi. A let vangvang laiteng pen sin toto, sin toto, sin toto, na ngap laiteng sin o hi lel ahi. Natna khawng bang na tuak le lunghimawh ken, na zual nadingah Topan lampi a zonna hi. Lungkhamna khawng na tuak le lunghimawh ken, nong zual hilhialte na lungkhamnate teci pan na suak ding hi lel hi. Pasian nasem kei a kipan Topan hong sin hun tam lua khat veivei. Ei le ei khawng kimuang pian khawng ahi gamgam hun. Khuata khawng bangah khamtung bang khuata khawng a cialpi bawl leng a mi lah mi 30, 40 khawng cia tua gen phei gawp leng tel leng te ci bang khat ei luksa mai nga pung mawk e. Thu va gen leng khat bek ka piangthak te ci om lo mawk. En mai nga bah mi tawm ahih ciangah khuata khawng pe hi phei leng um lel in te va ci kha mawk. Va gen ta, lawmte cim sinsen ki-apna sam khat ta zong pai lo. A zik ciangah Topa hi thei nawn kei ei cia khitui luanga kap khuk din thu ngen bok kikhuk tuate nitakte thu ngen leng mite hong kap panin mite in Topa lawnna ngah pan mawk. A khuapi deuh khawng pai leng pen maingap lo pai cianga na ki-apin thu na ngenin deihtak a nam leng Topan nitak masa khawng khanlawh nang tungsak pah mawk ahi ve. Khuata neu nono khawng pai leh a mi pen bel Lai phei leng zong zawh phial ding lai cia tam khol lo lete. Hih teng pen gen zok leng tel lel in te, tua ei thei zah peuh pa thei om kei ci lungsim khat ah om mawk in khat ta zong kikhel vet lo. I mainga bawl khawng te maw, mi let let thei peuh mai. I mainga lo pian khawng te na kiap leng mi lungsim hong kikhel mawk hi. Mi lungsim kikhel mawk. Nang zong Topan le hong sak pian leh na zual na ding vaihawm ding. Na lampi khawng bin pian ngeungau leh Topan le hong sakna khat om hi in ah, na zual nadingin Topa mai na kiap ciang teh hong kihong heuheu dingin, nu e, ka haksat lai-a Topa makaihna ci teci na pan ding kul hi ta. Hih lel ngah lel a ngeina dan hi lo, kimawh kei tua. Cia, Mangkangte dana, planning dana i gel khawng pen ahi zuahzuah ding sak leh hong i khin khol lo ahi. Sia Thawng Go luang hi la, Sia Thawng Go kum 53 a phak lai-a khatvei kithuah kha in ah, lawmte khat in, Sia Thawng Go, na zi ding tun nang kum 50 val pha ci leng, cin tua lai-a kum 50 ci tete, tun kum 20 bang val te, dawi lo veve ding ci ni maw. A kum khawng a bang zahzah khawng deih na hia, nang kum 50 val pha ci leng, kum 40 gual khawng zi na deih na ci leh, 18 bel val kei pongpong le ci. Kum 18 khawng val kei pongpong le ci. Aw, a deihna sia lua hi ding a ve Sia Thawng Go. Tu dong thu ngen lai a te maw. Tu dong thu ngen lai. Guai. Kuama tuan ngei nai lohna. Topa pen a thupi pen a deih Topa. A masa deih Topa. A sang pen mun a deih Topa. Halleluiah. Na nuntakna Pasian na sansak penpen a, Pasian khatna na koih a, Pasian a thupi pen, a limci pen, a manpha pen nuntakna khempeuh Topa na piak nak leh nang a ding a, a lamdang a denteh na pahtawina ngah ding a, mite ihmu thei lo liang a, puan phah tawh, nisuh kung a phah tawh a kising khengkhang ding a, na mailam lampi hong honsak ding Topa om hi zen hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Kuamah tuan nai lohna hi mawk hi. A lina bang, lano kikhih pen sut un. A kikhihte sutsak nuam Topa hi. Na pha, i phalphat loh ngeungau khawng pen sutkhia ding hi se. Sutkhia ding. I sut ngam lohte sut ding. I khihte, i humte, tate, ei a i sakte sutkhia ngiat ding. Sutkhia ding. Topa in ama dia kisutkhia ding thupha hong pia ngiat ta hen. Phal loh. Topa ding ahih nak leh phal loh ci omsak lo ding. Topa ding ahih nak leh ka laisa hi thei kei ci omsak lo ding. Sia Kam Hau in ah, hai khawng a puamte pen ciangtawn khat tawh dawtto leng liamliangin ke nuam lo hi ci. A min hiuhiaute pen tawm suto leklek ke lian hi ci. I nuntakna pen kha sung khawngah i min hiuhiau takte hong kigen thu khawng pen ei a dinga lim leklekin, i nuntakna kha sungah i min kei leh hong kidawtdawt ta leh zong liamin kike lo hi ci. A kikhih i nuntakna hong sutkhia nuam Jesu. Nambat ngana, Jesu kiangah hong kai un, Jesu in ci mawk hi. Kei kiangah hong paipih un. Tua i naupangte khawng, naupangte khawng kum 12 gual khawng, 14, 15 nuaisiah, 16 nuaisiahte bang pen biakinn khawng pai nuam mahmah dih uh. Tuni taka i Sunday school naupangte khawng nen lecin biakinn hong pai nuam mahmah dih uh tua tak. Biakinn a pai nop mahmah laitaka i paipihpih ding a thupit dan pen denteh i kut zawh nawn lo hun khawng a om thei luai ve naupangte khawng. A mi bel hong gen kei ning, USA gam ka zinna khatah nupi khat bang khitui luang ka kong gen pen bang hiam cih leh, Siapa, ka tanu biakinn kipaipih zo nawn lo. A ut a ut lo. Thu ngetsak in hi mawk. Ang tute pawl pen ka ngaihsut takteh, a neu lai khawng a nu biakinn pai ding ci-a, a nu a pate a kut lai khawngin na paipih kha lo hi ngel ding hi. Amau pai nop laitak a nu le paten paipih man lo. A pai nop nawn lote nu le pate lungkham san. Naupangte hong neu lai khawng tun Sunday school te bang, Sunday school kah ding ngaklah ding. Tuni bang pen ka lai naupangte, kete TV pana ke cianga Zoom khan sung pana hong tungte naupangte pen tuni nisuh nipi ahih cianga nidanga damdam hang pai ve ua kong khakah. Tua len hang leng phei kei mawk huai ve. Tha ngah lo mahmah mawk. Bang hang tuni nisuh tawi a Jesu pahtawi ding cia a lawp hi min. Tua a lawp ni khawnga lawp taka nong paipih pen denteh a lawp loh ni nangawn vua a khawl loh nading vua nang khaici a tuh hi zen nai ve. A lawp laitak vua paipih ding. Kum 16 khawng phatin 18 bang phalah pai ni ei. Kei zong ka kum a cing ta veng ci seuhseuh di tai lawm. Kha ve Vungnu kianga, Vungnu, sum khawng na san uh ciangin ah hoih taka mawk za lo ding maw? Sawm a nih khe masa ding, tua tak ciang a dang teng khempeuh hong transfer ding ka ci leh, pa, 20 kiphat ta sam lo ya ci se. 20 na pha ua, 30 na pha ua zong a tuate pen a phamawh lo. A man hi na, a hong hanciam hun cia a kigen hi ta. Zong 20 pha ta pa, hong lunghimawh lo kei un, khentat thei ta ung a ci dan ahi ve. A thu a thusia hi lo. Tua gentehna bangin kikhop pai ding khawng bang ut vet lo dingin, gentehna banga ut vet lo ding. Nungak note bang nai 16 khawng phat khit takteh amau teenage hi mawkin kikhop khawng ut kilkel kei leh ipi sungah guang dingin mawtaw tung ten cih leh thei lo cianga haksa peuhmah ding mawk ahi. Haksa peuhmah ding. Tua hi takteh a neu lai ua kikhop ding khawnga zingsang bang ihmu thei lo lianga, ei tuni kikhawm ding mate nu, en tuni thu ke en lasa ding mate innkuan a hong cih teuhteuh lai khawng vua paulap zong vet lo a itna tawh na lam laklak lecin denteh a kum hong cin takteh kikhawm ding pai ta vo cih cih kul na lo a nang thawh mah na hon a lawmte kithawi ding tai mawk. Tu laitak khawng sani nitak khawng tak ciangin a ka nasep tam tawh ka gim tawh ka tawl tawh tutak kikhawm dah ni na cih pahpah leh na naupangte inn khan sungah a phone teng khoihkhoih dinga mailamte kikhawm ni na cih takteh a gel hong kitat dingin tuate khasiatna hong lian mahmah ding hi ta. A ut laitak vua paipih ding, zong sangsak ding. Den cia kum hong cin cianga kihilh ngaungau baih nawn lo. Tun ko vate bang a veka lian kim tai cianga nidang a neu lai dan vua hi niangtui dawn lo cici nawn lo lamte duh le pai duh kipai lo. Kum 30 khawng pari a nuten na niangtui dawn ta ve cici bawm thei nawn lo. Va ci le na hai huai tai ve. Hong lian a kum cing ta. Tho ta vuau, khat ve a ut vua le a man hi ta. Pai ta vuau, a man hi ta. Tuate a hun lapa Topa sunga kidiah saksak ding pen a thupi lua na hi mawk hi. Sunday school khawng khat vei na pelhsak leh a kikteh hong ut lai ding, a kikteh hong phawk nawn lo ding tuate zalam ciang tua khat vei a pelhna hangin a gialpi i lehhek kikteh a haksat hun hong om ding. Sani ni khawng khat vei ka i nasep ka gim tawh ka tawl tawh tuni kikhawm dah mai ni ei. Amau hong sel vet lo ding. Aw, ai ve leh amau lupna khanah phone khawng khoihkhoih ding. Kikteh khat vei tuni vaihau in kikhawm dah ni ei. Man thum vei li vei khit khawngteh kikhawm ni a ci le cin lawmten a kum hong cing ta ding. No hong ci leh tuate nui a neu le na zualsak leng Topa sung hoih ding hi ven i ci hun hong om thamtham ding. Tua biakinn khawnga a tun ding ngaklah a kongkhak khawng pan a dampai lel a kingah ding tai cih taka a tai lai khawnga na zong sangsak lecin denteh na teek ciang ka tate koi tengah om tam cia zonzon kul amau om nading pen Topa huang sung hi den ding. Halleluiah. Halleluiah. Kuai ei pawlpi sung bang kei bang ka khamuan dan. I naupangte koi lai-a pai tam, koi tengah pai tam, koi lai-a khar, koi ya, bang ite tua lawmte ya kumpite kimawlna honna pen bang kici tam in. Casino. Koi lai casino khawng a pai tam ci peuhmah i lungkham om vet lo. Vak ve aw, koi tengah mah i tate ci vak ve aw, koi tengah biakinn hi den kei lo phot. Ka senu la pai lo, a koi la pai lo, a bang la pai lo, a lawng ka sa, bang ka sa te la lawmte ngaihsun ve lo. A kimuhna uh biakinn hi den pen. I lungkham peuhmah lo ahih man tua hi ve aw, a thupi penpen. Tua hi ve. Pawlkhatte, i tapa bang ciang na vaksak na hia, ta sia no, phone set le la. Set pei tha ba di hi den ke. Kawlgam hi ta hi tua pen maw. Tua pen Kawlgam hi ta hi cia maw. Tua ka gente lakna pen Kawlgam hi ta. Tua bang a vakte la a vah lian kipan phone khak lian hi pah maw, ci keu thei nawn lo. Sial zon ding ci leng la, GPS om lo hi ciangin lam khawng haksa peuhmah. Hih lai bel, innkuan bang a tun a group khat nei nung in, i naupangte koi a miam ci leng. Amna mun i phone a om nung e. Pawlkhatte tua pen a vah nopte na phiukhia sawnsawn thei lai maw ci maw. Tua amna mun dawk siusiu maw ka ciang a. Tua hi teh. Koi. Teek ta dingin, kum 70, 80 khawng pha dingin, tate la a khekhap la zui zo nawn lo ding, en la vahpih zo nawn lo ding, nidang a bel amau mawtaw sungah tuang vo i cihte hong tuang leklek hun om sa mah nga, hong paito ding amau zong kum 30, kum 40 pha dingin, ei zong kum 70, kum 80 pha to le hang, a mawtaw khawng zong kihawl haksa dingin tua takte, ei khawng inn a om dingin, tuate amau inn khawng a lah om khol lo dingin, vakvak dingin, koi la vak zin uh ei ta maw, i naupangte hong tuaksia ci dingin. Nu e, ka senu a pai na sum khempeuh bei a ci ve leh. Cih khawng i zak sang. Koi la pai a cin. Tua taka lungdamna thu tangko a pai hi ve aw. Pasian min phat ding kisam tua lai-ah. Tua lai thungen ding kisam. Lasa ding a kisam. Topa kammal pulak ding a kisam. Cialpi bawl ding a kisam. Tua lai-ah. Governor min tawh pai ei. Tua taka tua gam a president min tawh ka tapa, i tapa pai hi ve aw. Cih khawng hi pheupheu leh hong nang nop lo ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi mah ute naute, Jesu kiangah lano paipih uh hi. Nambat gukna, Jesu in deih hi. Mi in dong, bang hang tua la zang? Topa in deih hi. Jesu in deih hi cin gen un. Hi lel maw. Topa in deih. Topa in zang nuam. Topa in deih. Bang hanga Jesu kiangah pai? Topa in deih. Bang hanga kikhawm? Topa in deih. Bang hanga na neihsate Topa pia? Topa in deih. Bang hanga nang thu ngen? Topa in deih. Topa in deih hi ci un. Nambat sagihna bang ci? Jesu pahtawi nadinga puan le nisuh hiang kipha hi. Jesu a ding i it ding bangmah om vet lo hi. I phal loh ding khat zong om vet lo hi. Jesu a dinga i nuntakna ah phal kei veng aw ci om lo. A veka ama hi. Tua ahih manin ute naute, Topan pahtawina in a kizang nisuh kung. Tua nidanga i khua khawngah, Khamtung khawngah zin lehang, i pai takte puan na phah kei uh inah, pawlkhatte bangin puan dum puan laisan bang nidanga na phah kei in, tu lamlamte bel a puan dum puan laisan pen i minam pen hih pen neusekna hi kha diai teh, cin puan dum puan laisan phah lampang kingaihsun nawn loin zan puan khawng bang na phah uh inah, hong tawnsak kei in, khat veivei tot ding takte khat vei bang mun khatah puan na phah, a puan buppi uh na phah phei thong ahih ciangah innsung lutna, ai sik leng nitak ciang a lupna ding uh a zan puan dum nawn lo ciah kei bang khat vei lungkham in, sik loin dingding in ka pelh phei leh inntek pang pai phei sia, khedap suah lo ding sik phei. Aw hi maw, dong nawn lo, a kisik phei. Tua pen bang, amau a mi a mihing a hong mu hileh a nak phal loh dan ding a kigen zo lo hi ve. Hih Jesu inn sungah hong lut bang dan Jesu nasemte pen a Jesu ai tang pai hi ci amau na ngaihsut ahih cianga a neih khempeuh a na phal na hi mawk hi. A neih khempeuh a na phal na hi mawk. Topa dinga a kiphalte nuntakna mah zong Topan lamdanna sem inah, zan ni nitak inah Tuimang ah ka hun zat a, Sia Lang Kap hong ding tawh in praise and worship man ciang inah, guai, Tuimang ah Pasian nasem teng le pawlpi upa makai teng hih taka om om teng paito pak vo, pulpit tung samto. Zum lam hong pan hong pai siate khempeuh na vek hong paito pak vo, samto. Hehpihna tawh zum lam pan hong pai sia teng makai teng, hih Tuimang ah Pasian nasemte le upa makai teng inah lamto dih ni, zawng dih ni ci inah, sagih vei hiam khat a vek vua pulpit tungah zawngtosak. A tua zawng hi le lai ve tua pen. Kei hun zang ding pan a zum pan a en in, ka khitui hong kikauh kauh in kikham zo vet lo a, ka nehno thang suak kei khat hong om bang. Tuimangte in hizah Pasian it a, Pasian nasemte it man a hizah khangto hi ta a maw ci khat ka lungsim ah. Tua hong lut le ka ciah kei pen kamna munah ka citak a na kap. Bang hang? Ka lungdamna na lian lua. Pasian it a, Pasian nasemte a it zo lo tam lua. Pasian it a, Pasian nasemte hizah it a, Sia Langkap zong amah zong mi thupi mahmah khat hi a, a hizah dong a kiniamkhiatna lungtang nei hi ven. A thupha san ding mah hi mawk lo diam cih khat ka lungsim ah phawk la, phawkna lian khat hong lut lian hi. Ute naute, Jesu a kipahtawina dialte a puala no in sik kha. Jesu a kipahtawina nisuh, Jesu a kipahtawina hih maw? Hih nisuh tawh Jesu kipahtawi ahih cianga nisuh nipi piang hi. Topa na pahtawina na mun panin ah nipi thupha, khapi thupha, Topa thupha hong luang ding cihna hi mawk ahi ve. Topa na pahtawi naknak le nang pen hong kimawk selcip thei nawn lo ding. Nang pen a sangah hong kikoih ding cihna hi ve. Nang pen mi khempeuh muang kikoih ding cihna hi ve. Nisuh in Jesu pahtawi nang kizang ahih manin ah tuni dongin Jesu a kipahtawi zawh kum 2000 val khin ta leh Jesu kipahtawina nisuh nipi ci-in mi khempeuh in a tawi pen, ute naute, kum 2000 pha ta hi. Jesu na pahtawina munmun pan na nuntakna thupha sang ding hi. Thupha sang ding hi. Nambat giatna ah Hosanna ci ding. Jesu pen i pahtawite i kam mahmah tawh pahtawi ding cihna hi mawk hi. Mi pahtawina bek hi lo ding, ei tekin pahtawi ding. Hosanna, Hosanna, Topa min tawh hong pai pan thupha ngah ta hen, cih awng cih takteh en ci lo hi. En giaugiau ci lo hi. Awng cih takteh i kam mahmah tawh Topa hoihna pulak ding cihna hi. I kam mahmah tawh gingsak ding cihna hi. I kam mahmah tawh tangkosak ding cihna hi. Tuni-in ah, tu zingsang a Sia Mung Tawng in hun zangin ka thawt tawm ka ngaih leh hih thu mahmah genin ama genna bel, mi inn khat va pai dingin a neihsa khat va kai cih mawk pen inntekte heh cih taka heh ding hi ci. A hiang Jesu in Topa in deih hi ci un cih mawk ahih teh, Topa a deih naknak leh i nuntakna khempeuh phal loh a om vet lo ding hi. Topa deih nak leh a vek a kihong ding. Topa deih nak leh i neihsa lianpen zong phal ding, i hatna zong phal ding, i pilna zong phal ding, i siamna zong phal dingin Topa deih naknak leh a kihong sai den ding. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu a dingin na khut na lik na zahzah denteh thupha sang ding. Jesu a dingin na khut na aw na ginsak zahzah thupha sang ding. Jesu a dingin tuni-in na khe tawh na sik na zahzah, na kalsuan na zahzah thupha sang ding. Zan nitakin zong na gen dingin Tuimang ah kum 100 Jubilee ah, Tuimang khua Christian Centenary Jubilee a kibawl thei dingin ah khaici tuh masate lakah kei zong khat ka kihel khak ciuciau man ka lungdam hi ci kai. Dawi siampi kum 40 val a sem Sensen Pu Cian Za Go, ni li vilvel a inn phual zanga a nang lem kawma va tu a, Jesu itna genpihpih genpihpih in, ka genpih masak ni bang pen thu hong sim het loh dan bang ci zen hiam cih leh, nang bang nasem na hia hong ci. Kei Pasian nasem hing. Koi a om na hiam? Tauleng ah. Koi a sem na hia cin, Hualngo Sekhawk ah, Dalkhai tawh, Bapi tawh, Khuathak tawh, Tauleng tawh, Khualia sem ka ci leh, na nasep diam lo maw, hih khawng nong vak hong ci lian mawk. A om lo hi kei. Topa itna genpih nuam hong pai hing. Ni masa ni tua khuaisen. Ni nihna takteh ka gen nop lam thei cianga a ho a hong hopih vet lo. Kipan thei lo. A kupa hong kum lo. Ni thumna takteh bang gen hiam cih leh, tua hi leh nang Pasian nasem na hih leh, nang kei hong vei mahmah hong pai na hih leh, kei ka lungkham kei lua hong ci zen ahi ve. Ka dam sungin an khing zong a kham hi khol kengin, ka sih takteh Tuimang pan Phaipi dong ka kha in siktawi 44 zong ka awlmawh keng ci zen ahi. A awlmawh loh dan hong gen ngeu. Ka dam lai an khing nangawn zong a kham tum hi khol kengin, ka sih khit takteh ka kha in siktawi 40 Tuimang pan Phaipi dong a pua zongin ah ka awlmawh kei hi hong ci vilvel. A ni thumna hi ve tua. A ni lina takteh lungkia lo a ka va pai leh, sun an nek hong hun ahih cianga, an ne o sia hong ci lian. Kha lai tua an nek kisawl pen a sen sang lo ta ahih cianga nuam lua, kei zong Aw, an hong ne, an ne ding maw, ne. Tua leh thu khat ko ken ko ngen dia ci leh, aman zong ngana sa mai cianga ni thum ni li hawh na cia. Aw ngen ve cin. Tua an nek thunget pen nai 1 val sawt. An nek thunget pen nai 1 val sawt in tua sungah i gen nop khempeuh a kigen hi ta. Amah la khawl thei lo, an la sawk thei lo. A tua sungah i thugen nop, i la gen nop khempeuh a hel hi ta. An bel khing man ei. Tua man ciang an kine. Tua takteh Topa kha in hong lawng ahih cianga thugen kipan thei. Thugen nitak nai 3 pawl a sa tak ciangin ah Pasian hehpihna tawh hong kitel sinsen lian. Piangthak i ngei leh, Jesu sang i ngei leh, na lung a kim ta hiam o, hong cih liana ka lungnop dan bel. Ei. Ni thum sung mitsi hici kei-a thu i gensak pen, tun Jesu sang ing, na lung a kim hiam, hong cih lianteh ka lung bel nak nopsa mei maw ta zen. A tapa tawh kum 3 sung kiho vet lo pen a tapa samsak, a tapa hong tung. A pan kum 3 sung kiho lo, an ne khawm lo pen, Pau, khial ing ei, nang tung ka mawhna om teng maisak o maw Pau. Na pa kampau khelh khempeuh maisak o maw Pau, a ci a lin keuhkeuh. A tapa in, Pa aw, kei zong ka mawh nang maisak o, cia. Pa ta ngawng kikawi ngiungeu a om pen Jesu itna a san ciang hi zen hi. Jesu itna a san ciang. Khaici tuh masa lakah khatah ka pa pen kum 100 Centenary Jubilee pawi-ah hun ka zatte ka lungdam cihtakin dam mawk hi. Kum 71 pha a pulpit mai-ah a ki-ap ni-ah ling keuhkeuh, ka khatvei biakinn a kici ka tunna hi, ci-inah kum 70 val khatin tua hong gen mawk hi. Guai, tuni-inah Topa sungah lungdamna, Jesu zat khakah i om ding mahmah thupi ka sa hi. Kum 70, kum 80 pha dingin Topa i hong totkhak, hong zatkhak, hong tuankhak a om lo a, ei ci le sa vai bekbek tawh i ngaihsut khak a, i nuntak khak leh i hun a pam maih lo ding ahih manin, hih pen Topa pahtawina kizat manin kum 2000 pha khin ta, nisuh kilamlam lai hi. Khatvei nin Sia Dalpi in a thugenna Atlanta ka thangah mahmah pen Jesu in bang ci? Pawlpi lutang in Khazih hi. Lutang ci tak. Jesu pen amah lutang ahih tak. Mihing khat i nuntakna i lutang limlim a niamna om thei lo ci ve. Tu leng la i khe sang zaw ci bek lo, i lu sang zaw den kei. Ding leng la i lu sang zaw. Lum leng zong a tang hi le la lum ding ki pen, lukhap pen i lu bekin ngah hi ci ve, sang ding a. A yang zato khawng i pai takteh a khe lam a sang veuvau te pen zato lum hi ci ve. Pongman mi khat a lup takteh lukhap a ngah pen a lu bekin ngah. Khe khawng khap cih bang om thei. Khe khap ngah cih bang om thei lo. A khe khawng a sansak vengvang le dam lohna khat a nei cihna hi pai ve. A cidam mahmahte a lu in lukhap ngah in tawm sang zaw deuh. In ei teng lak bangah papi pawlkhat bang kei na bat vua le lukhap pen a pa deldal khawng kingah lo. A san pian kul. Nih bang i thuap lo a i thei lo. Pawlkhatte bangin i pu i pate tua lukhap khawng a nip lo liangte zang thei lo cia sing sui vet. Sing khauh mahmah teuteu. Tua ciangah Jesu pen amah lu hi mawk ahih ciangah lu pen tu leng la sang pen, ding leng la sang pen, lum leng zong a sang zaw deuh a, a khap kikoih ahih teh a sang pen a Jesu i koih nak leh i nuntakna manpha ding cihna hi. Manpha ding cihna hi. Tua ahih man tuni-in ah Topa in mimal kim thupha hong pia inla tuni Topa Jesu gualzo a lut ni-in ah nang zong a gualzo ding Topa in hong tonpih ta hi. Nang zong a lawhcing ding Topa in hong tonpih ta hi. Nang tuni-in ah Topa hangin a gualzo ding na hi ta hi. Khut beng awng ziahziah, awng ziahziah. Lungdam a ngei leh i vekin ah dingto ni. Vekin ah dingto in ah thungetna kong nei ding a, sangpute innkuan ading zong thungetna nei, ankuang ading tawh thu kong ngen ding a, tua khat ciangin ah ankuang umna hi ding a, an nek khit ciang kuamah ciah lo in ah Jubilee late sinna i nei ding a, makaite in hong makaih tan khat hi ding a, tua tak ciangin ah ciah pan ding hi hang cih tua mangngilh kei ni in ah, khai leh thungetna nei ni. Topa, ka lung uh dam. Jerusalem a gualzo a na lut ni-in ah ko zong a gualzo dingah nong teel nih man ka nuam uh hi. Tuni-in ah sangpute innkuan in ah Topa, ka maban uh bing hi. Nong makaih a, lam nong lah a, daupaina nong muhsak a, lawhcinna nong ngahsak ngeingei leh maw Topa, nang tung lungdam kohna kong nei ding uh hi cih a thungetna uh Pasian a hing na hihna, a nungta na hihna kilangsakin a thungetna uh dawng taktak cihna tuni-in ah hih gualzawhna a kip a kho tawntung nadingin, thupha a suah nadingin ankuang luina hong nei ta uh hi. Jesu aw, nangma tungah ankuang hong lui hi a, nang aitangin ko tungin ah ne ding dawn ding ka hi ta uh hi. Thupha hong pai ciangin nangma kiang pan hong pai ta hen la, Abraham i ankuang lui bangin lamet ngam loh thupha sanna uh suak ta hen. Elisha ankuang lui bangin daupaina ankuang suak ta hen. Topa, nangma lam honsakna, lam thak lam hoih tampi tak a muh semsemna uh leh tuni-a ankuang luina tungtawnin a lungdamna uh bek hi loin a lunggulhna nangawn uh a tangtun behna ankuang luina hong suaksak ta in. Ka nek uh ciang ka ci uh damin, ka kha uh damin, ka lungsim uh damin, ka pumpi uh damin, ka tawl uh damin, nang a dingin a kizang thei, nang a ding a manpha nuntakna ka suah nadingun nong sathau nilhna zong hong hisak ta in. Tuni a hong pai khempeuhte sungah dam lo ka om uh leh zong ka damna uh an suak ta hen. A thanem ka om uh leh ka thakhauhna an suak ta hen. A guallel ka om uh leh ka gualzawhna an ko suak ta hen. Topa, maban bing ka om uh leh zong maban kong kihonna an kong suak ta hen. Tuni a hong pai Topa mi siangtho eite khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaih lamlah nopsakna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei.